Enw fi di Llanelidan ac enw'r cwmni ydy Wigwams yma ar fferm y Graig, Gerthin. Mae'r fferm yn bod yn y teulu ers rhai cenedlaethau bellach, ac mae'r fferm yn ffinio ardal o harddwch naturiol eithriadol. Mi nathon ni sylwi bod yna alw am math yma o gwyliau rhesymol yn yr awyr agorad. Ac wrth wneud gwaith ymchwil, mi nathon ni sylweddoli fod rhan fwyaf o faes pebyll confensiynol yn cynnwys yn amlwg pebyll a charafanna yn bennaf. Wedyn mi oeddan ni angen chwilio am math newydd o lety. Ac wrth wneud gwaith ymchwil, mi ddothon ni ar draws y Wigwams. Strwythur o babell pren ydy'r Wigwams wedi cael ei insiwleiddio hefo ffenestri dwbl a mae'r gofod tu fewn yn cael ei gnesu. Wedyn gellir cynnig gwyliau unrhyw adag o'r flwyddyn. Mae'r pebyll wedi cael ei gwneud yn yr Alban o goed cynhenid. Dwi wedi arfer efo'r byd twristiaeth achos mae gen i brofiad ers pan o'n i'n ifanc iawn helpu mam a dad efo'r taim ymwelwyr ac hefyd efo'r maes carafanna a phebyll yn fwy diweddar. Yn diweddar yma, mi nathon ni roi lluniau o'r Wigwams ar Facebook, a hyd yma mae'r ymateb wedi bod yn neilltuol o dda efo pobl yn holi pa bryd fyddan ni'n agor, ac hefyd dwi'n siŵr fydd yna ddigon o ddiddordeb. Dwi'n gwybod lle fyddai'n mynd ar fy ngwyliau flwyddyn nesaf, gwych, pob lwc, ymateb da hyd yma. Wedyn, da ni'n bwriadu agor erbyn diwedd y flwyddyn yma gobeithio. Mae'r busnes yma yn unigryw ac yn wahanol. Does am llawer o bobl yn gwybod am y Wigwams gan bod nhw'n cael ei wneud yn yr Alban o goed cynhenid, ac maen nhw'n brofiad newydd i'r client neu'r cwsmeriad neu'r ymwelwyr. Mae'r Graig wedi cael ei lleoli mewn lleoliad ardderchog. Mae'r lleoliadau canlynol o fewn hanner awr mewn car, Corwen, lle mae Cerflun o Waun Dŵr, Llandegla hefo canolfan beicio mynydd Penigamp, a Foelfama, a hefyd y trefi Wrecsam, Llangollan, Dinbych, Arthyn a'r Wyddgrug. A hefyd, swn i'n dweud bod o mewn ardal ardderchog yn y ffaith bod y golygfeydd o Dyffryn Clwyd yn nodidog. Mae'r byd glampio yn fusnes newydd ac yn newydd i lot ohono ni, wedyn mae o hefyd yn unigryw yma yng Nghymru.